وأسعده قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن خاتم مسجاد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول، ما لاح برق في الفصول، والآل والصحب الجياد. يا لطيفا بالعباد، الطف بنا واسق البلاد، وارحم عبيدك يا جواد، قبل التبرم والفساد. Kita sama-sama baca Bismillah ya Latif. Mudah-mudahan dengan berkah Bismillah ya Latif, Allah membersihkan hati kita dan hati orang-orang di rumah kita, dan melembutkan hati kita dan orang-orang di rumah kita, keluarga kita, jiran, tetangga kita, muslim muslimat. Amin. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Ya Latif, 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 ya Latif. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Hikayatun. Jadi ada satu hikayah. Anna Syekhah Sultanah binti Ali Zubaidi atau Az-Zabidi. Jadi ada seorang waliyatullah bini-bini ngaran sidin Syekhah Sultanah. Lazamat dzikrul Habib sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah kering lidah sidin daripada bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napanya aja salawat, duduk salawat, bajalan salawat, salawat, salawat terus. Ini Syekhah Sultanah. Itu. وصارت تلج به حتى وصلت, sehingga seakan-akan sidin itu lamas di dalam salawat, asyik di dalam salawat, sehingga beliau sampai kepada makom yang luar biasa. Dengan berkat sering membaca salawat tadi, beliau mencapai makom nang luar biasa. Napa makomnya? وهو مقام المكالمة. Beliau dapat makom mukalamah, kawa bapapandiran lawan Rasulullah. Kawa dialog sama Rasulullah. Kawa curhat dengan Rasulullah. Nah, ini luar biasa. Jadi Syekhah Sultanah ini sampai dapat makom, martabat, keistimewaan, senantiasa dapat curhat kepada Nabi, mukalamah. Ini Syekhah Sultanah. Lalu فسمعت النداء من الحق. Beliau pada suatu harinya mendengar di hatinya ada panggilan yang dinamakan adalah khatar Rabbaniyah, gretek daripada Allah Ta'ala. Khatar. Nah, ini karena apa? Bersih. Batin tadi bersih. Sehingga dengan kebersihan tadi menerima. Ini kawa menerima. Sama istilah orang bahapi-hapian tuh, ya Allah. Amun ya kaya ibarat nang signalnya itu kan, kadang-kadang bisa timbul tinggalam karena cuaca kah, atau karena apa kah, karena antennya kah, atau apa kah misalnya. Nah, ada masalah. Ada ini karena bersih batin beliau. Dengan bermodalkan kebersihan batin, sehingga sidin dapat makom mukalamah. Lalu sidin mendengar ada panggilan daripada Allah. Napa ujar Tuhan? يقول لها في سرها. Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata-kata di dalam hati daripada, lubuk hati daripada Syekhah Sultanah. Makanya itu tadi disebut dengan napa? Khatar Rabbaniyah. Kan khatar Rabbaniyah itu nang pertama datang di hati kita. Khatar Rabbani. Misalnya, bangun guring, tak, handak subuh, nah itu khatar Rabbani. Ya kan? Bangun guring, tak, ya hari ini hari Senin ada belajaran, khatar Rabbani. Nah, ini kena bisa mengembang kena, apakah bilanya masih baik aja, maka itu masuk sudah yang dinamakan khatar malaki, malaikat. Kena ada timbang manimbang. Ya, aku hari ini ada kahurukan apa enggak? Nah, itu tuh nafsani pulang, nafsu pulang. Kena ada pulang, anu, model menyuruh ka dusa gin. Nah, itu. Atau ikam panjang aja umur, Senin kena aja. Ya, jaminan, dapat jaminan misalnya. Nah, itu khatar syaitani pulang, nah itu. Jeretik-jeretiknya tadi. Jeretik-jeretiknya. Ya Allah. Ya, kaya ibarat lewat cilingan, kada dicilingi aja kada. Jadi lewat celengan, tak jadi hati handak mambuati 10.000. Ya Allah, tuh khatar Rabbani. Itu tagana sedikit, 5.000 aja gin ya. Ya lah, ini nafsani sudah nih. Ini nafsani sudah. Ya lah, apalagi ragu-ragu atau kaina aja gin. Nah, itu syaitani sudah. Nya model belamah-belamah badudi tu nah. Belamah-belamah. Jadi kalau yang pertama, Tekad, semangat kuat itu khatar Rabbani. Artinya belum ada utak tu model berencana sudah ada di hati. Kadada berencana ada di hati tang langsung nah ya. Misalnya ya kalo mendengar ada orang musibah ya kalo, kasihannya handak memilih sarudung ni lah, handak membagiakan ke situ. Nah itu khatar Rabbani itu. Nah, itu begana sedikit. Udah ada sedikit nang, nah ya kan, bimbang tuh ada. Nah itu sudah turun sudah tuh. Turun sudah. Jadi wasarat talhaju bihi, seakan-akan kerinduannya apa Syekhah Sultanah kepada Rasulullah itu model bernyala-nyala. Wah, artinya membara di kita, membara di hati itu kecintaan rindu tadi apa. Hatta wasalat bisababihi ilal maqami syarif, sampai sidin tadi mencapai makam-makam yang mulia, yakni adalah makam mukalamah. Lalu pada suatu hari sidin mendengar ada geretek daripada Allah Ta'ala, ujar Tuhan, "Ya Sultanah, utlubi ma turidin." Wahai Sultanah, ikam handak apa tung? Ada geretek di hati, napa tawaran? Ikam handak apa? Amun pian pang lah, ada geretek itu handak napa pian lah? Nang kuning. Apa? Handak guring nang kuningnya diingatakan. Soalnya nang datang pakai. Wahai Sultanah, handak apa ikam? Tuntut ikam lawan diaku. Tuntut ikam kepada aku, pintai aku apa nang hak ikam kahandaki. Lalu farahilat ila Gasan, ila inda Syekh Muhammad bin Hakam Babusyair. Lalu Syekhah Sultanah ini mendatangi guru sidin nang bangaran Syekh Muhammad bin Hakam Babusyair. Kada khilaf ni bukan daripada bangsa habaib jua, masyayikh jua nih. Babusyair. Datang kepada paguruan sidin. Jadi Syekhah Sultanah ini bukan syarifah. Ini bukan syarifah. Dan bukan jadi ustazah. Ya lah. Bukan jadi penceramah, bukan jadi macam-macam. Orangnya adalah orang biasa, syekh, tapi diberikan kelebihan rajin Berselawat. Rajin berselawat. Nah, ini. Datang kepada guru sidin Syekh Muhammad bin Hakam Bagusyair. Wakhtabarathu, lalu sidin Syekhah Sultanah ini bakisah. Nah, jadi di waktu ulun asyik, wahai guru, baca salawat kepada Rasulullah, tenggelam ulun, hati tu rindunya kepada Nabi. Ya kah? Babunyi habar Nabi paling bungas pang. Nggih, asa handak ai nang sama apa kebungasan sidin. Mendengar habar suara paling merdu pang. Sama apa sidinnya. Mendengar habar bahwasanya minyak apa ngarannya tu, peluh sidin jadi minyak wangi pang. Sama apa sidinnya. Ya kah? Cahayanya luar biasa, eloknya luar biasa. Jaka bahasa kita, nang paling hebat ulahan Tuhan adalah Rasul. Nang paling agung ulahan Tuhan adalah Rasulullah. Yang paling besar ulahan Tuhan adalah Rasulullah. Yang paling mulia ulahan Allah adalah Rasul. Nah, lalu kepingin sama apa sidinnya, sama apa sidinnya, mana orangnya. Nah, itu. Model anu jua apa? Burak jua ya kalo. Nah, imbah malihat nama Rasulullah di badannya mim ha mim dal. Ini kadanya pang di dahinya ada tulisan mim ha mim dal. Nah, itu. Mim ha mim dal. Sama cincinnya nah. Tulisannya mim ha mim dal. Adapun pian angka lah. Kalau ini mim ha mim dal. Maka dilihat di belakangnya ZGO amun abah guru sekalinya. ZG. Kenapa? Nyata. Nah, jadi mim ha, mim dal. Begitu melihat mim ha, mim dal itu, si apa tadi? Si Borok tadi, mulai itu inya jatuh cinta kepada Rasul. Mulai itu jatuh cintanya kepada Nabi. Berapa? 4000 tahun kada makan lagi. 4000 tahun. Kada guring lagi. Kada minum lagi. Kada bagaul, kada bakakawalan. Asyik nah, mana yu urangnya, mana yu urangnya, mana yu urangnya. Karena berataan Borak tulisannya mim ha mim dal berataan. Muhammad tulisannya itu berataan. Sama apa urangnya? Ditulisan pulang di pintu sorga Muhammad jua. Di daun-daunan ada Muhammad jua. Bilang sabarataan sorga tu isinya nama ngaran Rasulullah aja. Mana urangnya, mana urangnya? Han, Borak. Malihat ngarannya aja rindu. Ada kita sudah dibicarakan oleh napa guru-guru kita, akhlaknya begini, kebaikannya begini, ya kah? Sampat hati kada rindu. Mudahan kita diampuni Allah Ta'ala. Kadada lain, kadada lain nang mahalangi adalah dosa. Inggih. Ini nang ngaran urang garing pian, saumantah gin kada tapicok. Kita salah, kita salah. Jangankan urang garing, urang sigar aja kada kawa micok saumantah. Apalagi urang garing. Artinya kada terasa manis amun urangnya tu sudah garing. Seperti itu, amun hati ni sudah kadap, gelap, biar nang sama apa talinga kita mendengar kebaikan Nabi, jasa Nabi, ya kah, luhurnya Nabi, model-model biasa tu nah. Kita hidup berkat sidin, kita melihat berkat sidin, semuanya berkah, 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 berkah sidin. Tanpa sidin kada bakal. Nur sidin diulah Allah Ta'ala jadi manusia, Nur Muhammad diulah Tuhan jadi manusia. Coba pian. Ya kah? Adalah tapai mun lakatan kadada? Adakah anu wajik mun lakatannya kadada? Kadada. Nang jadi wajik karena, nah, jadi sama itu, nang jadi manusia karena nur itu tadi. Ya, kadada nur, kadada manusia. Jadi nur itu diulah jadi manusia, nur itu diulah jadi malaikat, nur itu diulah jadi alam semesta, nur itu diulah jadi sorga serta isinya. Bagaimana kebesaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi kita tu bahan seluruh alam, bahannya sidin. Yo, kawalah baulah teh mun banyunya kadada? Ulah susu, baulah kopi, kada kawa mun banyunya kadada. Nah, itu. Ada lapat, ada katupat, ada buras, mun barasnya kadada. Itu. Mudahan nang bahuma sabar. Kasihan pahumaan urang banyak anu gagal ini kakaringan. Nggih. Dan dibari Tuhan sabar lah. Mudahan dibari sabar. Nya ada aja kena gagantiannya, napakah, ya Allah, nang ini nang di anu, ini nang dijulung Tuhan. Ya, Allah Ta'ala tu bisa aja. Asal kita itu berhusnuzan, bagus-bagus sangka. Gitu. Tuhan milihakan ada aja. Pasti nang dipilihakannya itu nang halus saja, maksudnya nang musibahnya lah, masalahnya itu nang halus, nang gonol di apa, dihindarakan Tuhan itu sebenarnya. Itu. Ya, nang Borak tu, inya tahu awaknya diulah Allah dari nur Nabi tadi. Inggih, kadanya pang Borak tu kada tahu, kada tahu. Kada tahu. Inya tahu malihat ngitu nah. Han. Sama barindunya. Ada kita nang sudah tahu kanapa jadi kada rindu. Ya kan? Borak tu cuma melihat nama Rasulullah di mana-mana sudah. Berarti inya besar banar Muhammad ini, hebat banar Muhammad, sampai nama Allah disandingkan dengan nama Rasul. Nama Rasulullah disandingkan dengan nama Allah. Coba lihat deh. La ilaha illallah. Nama putingnya Allah. Sambungannya Muhammad. Nah, berarti Allah Muhammad bersanding. Berarti ini orang luar biasa. Lalu Buraq tadi sampai 4000 tahun kada makan karena rindu lawan Nabi. Gitu. Ya lah, rindu, asyik lawan Nabi. Nang jar Habib Ali itu napa jar? إذا علم العشاق دائي فقل لهم فإن لقاء أحباب قلبي دواؤه. مرضت فكان الذكر برءا لعلتي، فيا حبذا ذكرا لقلبي شفاؤه. Itu artinya munajat orang-orang bahari itu kepada Rasulullah. Luar biasa, nah. Nah, ya nang ujar Jibril, pinanya ngini pang nang dibawa nih mahadap Rasulullah. Akhirnya Jibril tadi nang asal kurus karing, imbah badapat lawan Nabi, situ sini balamak inya. Karena kaimungan badapat lawan nang dirindui tadi. Nah, iya nih, seperti Syekhah Sultanah nih. Ya kah, Syekhah Sultanah. Mulai bilanya melihat tulisan ngaran Nabi, nah, hati itu sama apa kah? Inggih. Lalu datang kepada paguruan nih, Syekh Muhammad bin Hakam Baghusyair. وأخبرته, lalu menghabarkan yang demikian. وقالت, dan berkata له, أبلي رتبة. Nah, jadi ujar napa? Ujar guru sidin, imbah pang ikam handak napa, wahai Sultanah, muridku? وقالت له, أبغي رتبة عظيمة ليس فوقها شيء. Ulun ni guru ai, anu, ya jaka bahasa anu tuh ada sedikit sarakah pang. Ada sedikit sarakah pang. Napa? Ulun ni minta martabat nang kadada lagi di atasnya. Minta makom derajat nang kada lagi di atasnya, nang puncak, puncak derajat, puncak makom itu minta. Kan modelnya ya, Pak. Itu pun nang handak ulun pinta nih. من المراتب, daripada segala macam-macam martabat nang paling tinggi sudah ulun, nah, bisa minta. Jaka sorga, kadada lagi nang tinggi pada itu. Ulun minta martabat ngitu. فقال لها, ujar guru sidin, إن رؤية الحبيب صلى الله عليه وسلم يقظة ما فوقها شيء من المراتب. Sultanah, ada martabat nang paling tinggi. Tiada ada maatasi yang demikian, yaitu melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara sadar. Badapat Nabi secara sadar, bukan mimpi lagi, secara sadar. Itu adalah martabat nang luar biasa sudah, kadada nang di atasnya pada itu. Subhanallah. فقال, nah, akhirnya sidin berdoa kembali, bulik ke rumah dan berdoa kepada Allah Ta'ala. Tuhan jua nyuruh, nak minta apa ikam? Nggih. Lalu ujar sidin apa? يا ربي, wahai Allah, أبغي الاجتماع بالنبي صلى الله عليه وسلم يقظة. Ya Allah, nang ulun pinta kada banyak, sabuting haja teh lakunnya. Nah, urang Hulu Sungai kah sidin? Ulun minta sabuting haja. Napa? Senantiasa bakumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhanallah. Kada minta dunia, kada. Kalau Habib Ali Sahibul Maulid, ya kah, imbah sudah melihat Nabi, nang dipinta napa? Picak. Imbah melihat Nabi, nang dipinta buta. Buta akan ulun. Imbah sudah melihat Nabi, minta buta aja lagi. Indah lagi melihat nang lain. Lain. Supaya itulah nang terekam sampai ka mati, nang terekam. Model kakanak jua ya, kalau rajin bilanya makan tuh nah. Nggih. Iwak nang lain dulu dimakannya nah. Ipin Upin badudi. Ayam goreng tuh badudi. Napa jadi kaina mana? Mangipung aja jar. Nah, jadi supaya yang terakhir nang nyaman. Kada ayam Turki, kada bahabisan. Tahu lah ayam Turki? Iwak karing. Ada, habis am iwak karing pahabisan rasa. Ini kada, biar aja dulu nang lain, pahabisan hanyar ayam goreng tadi. Jadi itu nang terakhir rasa. Jadi Habib Ali Sahibil Maulid, pengarang Maulid Habsyi, nang dipinta satu aja, yaitu minta buta aja lagi imbah sudah melihat Rasulullah. Amun urang bahari. Saking bernilainya. Mudahan kita dibari jua lah. Mudahan dibari jua. Karena apabila sudah dibari itu, hidup kada mau pusang lagi. Itu nang terekam, anu, kada mau hilang, kada mau hilang lagi. Di mata-mata tuh lah, bajalan kah, barabah kah, baapa kah, kada mau hilang lagi gitu. Ada rekamannya tuh nah. Nah, coba, itu berkahnya. Bilanya seseorang diberi mimpi, apalagi yaqzatan maginnya. Bah, nitu makom nang luar biasa sudah. Luar biasa sudah. Dan orang, kalau orang tuh sudah diberi yaqzatan, berarti makomnya itu adalah sahabatnya Rasulullah. Sahabatnya Rasulullah. Gitu. Maka untung, ya kan? Jadi urang nang badapat Nabi dapat jaminan sorga oleh Rasulullah. Tuba liman ra'ani. Nah, kita nang kada malihat Nabi, malihat nang urang pernah malihat Nabi. Nah, di situ pulang setrumannya, kontaknya di situ. Abah Sekumpul malihat Nabi, kita kan malihat Nabi, kita lihat Abah Sekumpul. Dengan rindu, cinta, sayang, maras lawan sidin, masuk kam dah. Inggih. Ya kalo, anak kita kada sampat badapat abah guru, tapi badapat lawan kita, anak kita mamandang kita, kena jua. Itu hadis Nabi nang sampai itu. Hadis Nabi nang sampai itu. Walaupun kita kada badapat abah guru, anak kita nang kada badapat, tapi anak kita malihat kita, nang kita cinta lawan abah guru, anak kita dapat, dapat satrumannya. Nah, satrumannya sampai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Itu, Pak. Syukur. Model Ka Haji nih, ya kalo sidin kan di belakang abah guru lah jadinya pengajian. Nah, jadi kita bekumpul sidin sudah masuk dari situ, alhamdulillah. Sudah, sudah dapat kita di situ. Karena sidin rancak melihat abah guru. Kita kada sampat melihat abah guru, melihat sidin sampat sudah, kena sudah. Di situ. Anu-anuannya ja kita kaitannya, raitannya, raitannya. Dan dapat syafaat sidin adalah luar biasa. Karena hadis Nabi nang sama itu, "Tuba liman ra'ani, wa tuba liman ra'a man ra'ani, wa tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani." Berapa kali anunya tuh, rentetan hadis. Untung ganal, jar Nabi, urang nang malihat aku. Siapa ya, Abah Guru? Untung ganal urang nang malihat orang nang malihat aku. Ya, kita malihat Abah Guru. Untung ganal orang nang pernah melihat orang yang melihat orang yang melihat orang melihat aku. Berapa kali? Nah, coba. Ya, cucu-cucu kita tuh. Untung ganal. Apalagi wahini YouTube-nya ada, ya Allah. Nah, mengaji pulang kita di sini, belajar, kita talaah pulang. Ya, kita catat, gitu. Sama sudah. Itu rahmat Tuhan, kada gampang-gampang rahmat Tuhan berataan. Mbah, sama aja ya Allah. Kita membaca kitab sidin, ya Allah. Sama aja mutalaah. Ya dulu, ya Allah, bingung jua mencari guru kita, imbah sudah lawan sidin kan. Siapa pulang guru nih, paguruan nih. Nah, guru siapa nang cocok lawan kita kan, nang kita ambil, nang kita sedot nih. Nah, lalu dapat mimpi Allah, betakun, Jadi jar abah guru, kasetku tuh jar sidin. Nah, apa artinya? Buliki kah? Nah, buliki aja jar sidin. Jadi ulun kada dapat isyarat nang untuk mengaji ke anu, ke anu, ke anu, kada. Karena dilihat sidin ulun ini masih buang gair jua gitu. Belum kuat. Nah, gitu. Ya, belum kuat. Seakan-akan ujar abah guru, bunda jangan dimadu. Nah. Seakan-akan itu bujur jua ya kan, karena kita kada kuat lagi. Seikung gin kada tuntung kita menyedot pun sidin itu, ya Allah. Nah, gampang. Apalagi mun sudah kita lah tamimpi Rasulullah menyerupa guru kita tuh, ya abah guru jangan ke lain lagi. Yang ke lain boleh kita maambil, cuma nang fak-fak nang anu aja. Tapi kalau urusan rohani, nya kalau nya belajar fikih, ilmu alat itu boleh kita belajar secara umum itu boleh. Tapi kalau masalah hati, utak, hati, rasa, satu aja gurunya, murabbinya satu aja, dokternya satu. Sama anu si ibu tuh hamil, bisi bidan jangan banyak. Kena japaiannya lain lah, lain-lain, kena putar aja putar sini kena. Habisam. Jadi mun yang bidannya nitu-nitu jua, nah tahu nah ini ya Allah. Artinya perkembangan nang di dalam tuh tahu, tahu. Amun nang bidannya asal disuruh, asal menyuruh aja, nah pada ya Allah. Ya nang pas palisnya tapulas napa. Nah, itu tuh modelnya. Jadi mun ada sama kakanak kita tuh ya kalau kadang-kadang bilanya tasilahu kalain kadang-kadang membangati, inggih, nya nang saurat nang mana nitu, ya kada? Inggih, nang saurat. Ada kakanak di pondok pian, nggih, di pondok di Lawang haja, kakanak bahari. Inya mulai jaka bahasa kita sekolah tuh, mulai sebelum sekolah tuh inya ada bisi bantal, bantalnya tuh. Jadi sampai ke pondok bantalnya nang bawanya. Ringkasa wani lecak bantalnya, bilang betahi manang itu jadi. Karena bila itu mau guring, nang lainnya mau guringnya. Dan ada pernah katakan di pondok nah, sampai ke Lawang. Iya, baik anak ulun gitu nah. Oh, maju aja. Ringkasnya kada melapas bang bantal itu, jadi bantal di kampung dibawanya. Itu bang bantalnya, padahal uma bantalnya. Sama aja kalau hirang mana sudah hirang. Nah, tapi di situ jiwanya, rohnya di situ, seleranya bilang, wah, baya tagacak aja marah sudah. Menang lain nah balingkuhainya, hanyar nang sama apa, harum nang sama apa. Inggih. Kira-kira nyaman nang bakas Pulau Kalimantan tuh bang. Oh, ini ampun ini sama apa? Coba. Nah, jadi sampai itu ya. Guru Sempat Mulia bahari mengaji ya Allah di Mekah. Ringkasnya datang pada guru, ya mai guru, handak mengaji. Datang lawan guru di bawa panca sampai tasilahu. Datang pulang bawa bagulat, dihampas sidin sampai pinggang pulang maarit, aur-aur baurut aja hari-hari. Jadi ujar kawal sidin, mun ini kita mengaji patahan awak aja. Jadi kita kalahin aja sudah. Ujar guru Sempat, kada, aku ini pang, kenapa? Aku bemimpi. Nah, nang cocok ini di sini. Walaupun sama apa aja ujiannya dulu. Akhirnya napa? Sidin jadi khalifah jua, istilahnya pengganti daripada perguruan sidin Syekh Saifullah orang Turki. Imbah Guru Sempat tu nah, ujar abah guru, Saifullah Turki itu kada maajar lagi, ini sudah terakhir. Dapat anunya sudah, napa kita nang menerimanya tuh. Nah, itu. Sudah tuangannya di situ sudah. Model anu jua, Abdullah kan banyak nang mencintai, banyak nang merindui lawan sidin, ya Allah, abah Rasulullah, imbah sudah dikawin lawan Aminah. Ya Allah, karena ada sudah yang menerima nur itu tadi, maka lahir sudah nih wafat umur 2 bulan dalam parut Rasulullah sudah wafat aja sudah. Sudah ada yang pas kuncinya aja gitu. Nah, coba situ. Mudahan kita ni lah kada dimatiakan jua, kecuali badapat Rasulullah, kecuali badapat sidin, walaupun dalam mimpi. Nah, itu aja, minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على الأرض أسرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤل، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤل، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤل. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد فرش الصحب.